Narhaq lawr, narhaq ghaq narhaq lawr jeq mae. Paw hawr myaeq. Dawqcawq puq ma arlawq, ngar iqnan heugar sarkir arcuiv kamq mawf nya. Ngar Kalizaq maqgeuf lar-euq siq khoer, Kalizaq aqjox dzanr nae geuflar-awr nae aqjox pyeuflar-euq garkawv lawr. Hawr nae teugar-aer, ngar heugar lar-awr nae Jarlif jawrgar bae lar-awr nae sarkir arcuiv ghaq kamq lar-euq ma lawr. Ngaq-euq sarkir nar-aq heu-aer, ngar iqnymr khawf ni-aq Kalizaq geuflar-euq teu yawkhav maqmyanr siq. Aqjeq mir ngar Kalizaq geuflar-euq la? Aqjeq mir ngar Yeqsur Kali-anr can tae lar-euq la laer, ngar zanqler par ghae jeq khavjaeq jeq-eu ngar yamawr nga tiqjawr, ngar zanqler nae haeq Kalizaq geuflar-euq ma. Pyeuflar-euq ardanq bae-eu jeq-aq laer mae. Manqmuiq-eu jawr-eu lafkhoer, ngar jawr-ar ya lafkhoer-aer, khoerngae-aq ngar nuima ghanr duidui-awr, aqdzawq dzawq-eu tiq ghaq ma. Jirbaq yawrdawr, yahawq yawrdawr nae, aqcawq-anr khawf ni-aq, banjoe jeq maqaer, hawr nae yawkaq jeq taef-aer ngar mr ma. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq heu ngar yagaq-euq khoer-aq, ngar aqcawq-eu bawleq tiq ghaq nae gar mr-aer jawrluf-eu aryaq lafkhoer zaq tiq ghaq oe-euq mae. 12 khof, aqyawf tsawrmyanr nar-aq, Liqloq laer kur mae. Liqloq laer kur-eu, Pirloq laer kur-eu zaq ghaq nar, iqnan heugar taiq meuq oe nae guiqlanq dawqmaeq maer can mae. Nar heugar zaq-eu ghaq tiqnan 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 oe oe-aer ngaq-anr bae ja ghoe le mae. Zaq-eu ghaq nae ngar ghoe-eu ma. Ghoe-eu baqdanae aqyawf aer-eu lof-aer ngar mr haw-euq ma. Mr haw-euq tiqjeq dzaq-eu nga laer nar khawf ni-aq, tiqnan tiq ghaq keuv-ar ngae ngar nar-aq, dawq-eu kaqtaq pawnae maqaer zmq-eu tsawrhaq le. Zmq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, arbawr tiq bawr bae ngar taev ma laer, dawq khoer tor nae ngar aqmyan myan nar arbawr khoer lanlanr gar-ir mae. Tor nae taev ma laer janr ngae tiqjawr, ngaq-euq dawq khoer yagaq-eu tiqjeq-aq, Yeqsur Kali laer aer-eu dawq tiqdawq ngar tersar tiqsar yagaq taef ma. Tersar-eu sar yagaq-eu naeq-aer ngaq laf tiqjeq maqjanr nyani par pyeuf-ir nae, ngaq laf par taev khaeq le siq. Taev khaeq-aer nae bala smr siq-aer ghaq nar-eu ma. Nar-euq khoer-awq ni, tiqjeq maqghae nya ngar sarkir-eu kamq ngae, aqli-aq teughaq, Liqloq laer kur-eu li aqli-aq teughaq guiqlanq sharnaeq laf mae. Sharnaeq ngae tiqjawr ngaq laf khoer smq nan taef-aer taqler jir-euq mae. Par taqler jir-awr nae, khoergar nae nar-aq, ngaq-euq ghaq lafkhoer nae zanqler par-eu jeq tiqjeq parbi mawr naeqlaf-euq ngeur nar-aq, khoertaf-aer pyeuflar-euq, ngar danrtav jawr-eu mirnae zar ya mr ma, yarmyaq ya tur tur tur-aer, yarjiq jiq bymr bymr nae, maqlar bawq maqaer heulof baf bymr taq nae jawr ngae tiqjawr, ngar nar-aq, miqdzaq keuq laer ghae ngae tiqjawr-aq, miqdzaq keuq-eu khoer, aqgar heugar bae paertanr gheu taqlef laer maqnoeq-aer, ngar gheu taq-awr nae jawr-euq ma. Miqdzaq par keuq ngae tiqjawr-aq, ngar noeq zanq-ir taq mya. Heugar aqjox janr nae yagheu dov-ir paq nga laer, miqdzaq khoer-aq, laftav paw smq lmr dzaeqni arghaq myawqgor taq-euq mae. Myawqgor taq-awr nae miqdzaq khoer lafkhoer javluf mae. Javluf ngae tiqjawr-aq, hae, aqjox yajanr nga-anr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aer-eu dawq teudawq ngar yagaq taq khoer noeqdov-ar mya. Nar-aq, Yeqsur Kali-or, Yeqsur Kali-or, nawr aqdirma janrnya ngeur nar, heu-anr mae ngaq bibuq-ir naeqlaf laer, ngar tanqsar-awr nae coeq-anr-aer nae gheudov ngae tiqjawr-aq, ngaq mawrdo-iq tiqgar-iq maqmyawf dzaq taq, tiqgar maqmyawf cuir taq uqtaf. Aerkhawf ni-aq, ngaq-euq paertanr khoer-aq, paertanr tanrpi arcav khoerdeuq nar, arcav heudeuq, heudeuq lawr nar myawf dzaq jir nae puivdzaq jir-euq mae. Aerkhawf paertanr aqyawf-aq maqpuivdzaq. Ngaq-euq mawrdo lafkhoer puivdzaq-eu tiqcanr jav-eu mae. Ngaq-euq khaqmae tsofluf-eu gar mae, maeqciv-eu lawr. Heu nar nmr maqtsov-a. Puivdzaq jir nae nuideuq nar, dawqtawvluf maq puivdzaq ni heulof-aer bae uqdov ler-euq ma. Khoerngae tiqjawr, Yeqsur Kali-aq, aqdirma-aer jawr nga laer ngar yasiq duq-awr nae, heugar nae ngar Yeqsur Kali-anr par janlar-euq ma. Par janlar nae, tiq yaq tiq khoerghaq nae ngaq-anr guiqlanq bi shar-awr uqduq tanqnymr le-awr nae, dzaq-eu dawr-eu jeq, jaqyaef dawrmu-eu jeq dawqtawvluf ngar bae byaerdzae jir-euq ma. Shawrjaev ni iqnan haeq gar bae byaerdzae jir nae cawqdav haeq ngar 7 khof 8 khof-ar khaq, iqnan keuv maqdzaq maqdawr-aq siq. Heugar nae nar aqbur pawnae maeq-aer, banjoer paw maeq-aer, tiqjeq-iq ngar maqmr-aq siq. Hawr nae zanqler par-eu jeq tiqkawv par janaeq nya siq. Iqnan, zanqler par-eu jeq tiqkawv par ya dzaq ngaq nar, ngamaf Kalizaq armur lafkhoer guiqlanq shar-eu lafkhoer ngar janjan-aer, Yeqsur Kali-or, ngar nymr lavmuiq-eu mirnae guiqlanq huiqma laer aerdov-euq daeq maqdan-aer, tiqpuq siq jaqlaer nae bawdzae jir nae, nymr heu nymr heu dawqtawvluf bawdzae jir naeqlaf-euq mae. Bawdzae jir naeqlaf ngae tiqjawr, povkar mae laer caev ngae tiqjawr, sanrsaeq taef jav mae. Aerkhawf sanrsaeq-aer tiqsaeq ngaq-anr maqnawq tsawv-aq, maqnawq tsawv uqtaf, heugar nae nar, Liqlov laer aer heughaq khawf ni-aq, sanrsaeq nawq byoe-euq mae. Nawq byoe haer laftav keuv nawq dov laf. Khoerngae tiqjawr, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae gheudov ma de laer aer ngae tiqjawr, aqyawf ngaejawr nae taqler gar ngar yamawr-euq ma. Heu ngae tiqjawr ngar zanq duidui ler mya. Heu ngae tiqjawr yawshawr saflar ngaq-anr yaqka le nae, heugar nae nar yaqka le-euq nar ngar tiqpov taef-aer dawqbav bav lar-euq mya. Barsar taef paef-aer heu dawqbav bav lar-euq mya tiqpov taef. Heu ngae tiqjawr, baqmaf maqlan-aer Uqduq nar-eu deuq taqler, nargawr nar-eu deuq taqler gar ngar yamawr jir-euq ma. Khoerngae tiqjawr zanqler-awr, khoerngae jawr-aq ngaq-euq saqlaq nae ngaq-euq tsawrmyanr Beqtuvluv laer nymr naeqlaf. Khoerngae tiqjawr Beqtuvluv-euq zirgar zanrgar lof-aer pyeuflar-euq mae. Heugar nae nar, Yeqsur Kali-or laer ngar nawq-anr janlar ghaq-euq ma. Nawr heugar nae nar, par siqduq lar nyani ghaqduq laer ngar tser mr-eu jeq taef-aer jav-eu mir-a. Khoerngae tiqjawr, nawr aqdirma bae ngaq-anr ghawqshaq gaq ngeur nar, nymr-eu nymr bae tsov ya nyani ghaqduq, ngaq-anr pyur bifnaeq laf, pyur bi ya naeqlaf laer shar-euq ma. Khoergar nae narni shawq nan nae danqbae-anr aqyuif aqnyir deuq oe-awr nae tiqghaq arcuiv cuiv-aer taf uiq-awr, nymr khoer tsov shaq jir naeqlaf-euq mae. Tsov shaq jir naeqlaf-awr, khoer pyawq yaf par tsov ngae-iq, caqdmq khoer dae tsov paq nga laer smrsaeq dae tsov taq-anr nae baftaq ngae-iq, khoergar nae nar, caqdmq khoer maqdae yif-eu minav mirnae gaka lef-awr ngaq-euq smrsaeq lafner tiqder byan ga anr-euq mae. Heugar gar tsov lef-eu mae. Gar tsov lef-ir nae, khoerkhawf ni-aq siq tiqbyan yoerle mae. Aqcawq nar siqcan can-awq laer aer deuq-aer, dawq nae tor-awq laer aer deuq-aer mae. Aerkhawf ngaq-anr maqzmq mawf-aq. Garkawv khoer yagaq taq-euq baqdanae, Yeqsur Kali garkawv yagaq ni maqdzanr mawf-eu baqdanae, khoergar nae nar, Yeqsur Kali-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav. Ngaq uqdur ngar toeqciv nae ngar guiqlanq shar-eu ma. Yeqsur Kali-or, nawr bitaq-aer naeqlaf. Ghawqmyan nan maqghae, smq nan oeq nan lafkhoer-aq ngaq uqdur khoer tiqjeq maqjanr ni taqler paq jav-eu mae. Khoerngae tiqjawr ngar maqshir-euq uqtaf taqler-euq baqdanae, Yeqsur Kali-aq dirma janrnya lawr hawr nga laer ngar siqduq-awr nae, heugar iqnan Taiq meuq-anr oe-awr nae, Jarlif jawrle ma. Saqlaq lor arjeq irkanr mae. Heugar jawr laer tiqbyan tiqlof jawr nae ngar nymr bisiq oeq khof jawr tsof-a nae nymr nar ngar aerbi aerkhof laer gar mae. Jarlif jawrluf mae. Khoermirnae haeq gar Jarlif jawrle-awq laer khawf par kurcawq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr mae guiqdawq Kali dawqtawvluf-anr bae hageuf mae laer heulof bae, aerbi aer saq-anr maqngeur nar aerbi aer siq dawqtawvluf bae jawrmaeq mae laer heulof bae, yawqghaq navluf-anr hageuf mae laer heulof bae jawrle-awq laer khawf kurcawq maqdaef. Aqyuif aqnyir deuq-or nar, khoermirnae jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav Yeqsur Kali gar mr naeq mae laer heulof khawf jan ma de. Guiqlanq huiqma lawr.